Iphalamende ukuthi usesibukezile isinqumo sokunikeza iEskom igunya lokungadaluli izinga lokusashazwa kwemali emibikweni yayo yezemali. Ukuzwa kabanzi ngaloludaba sixhumana nentatheli yethu SABC uLulama Matya ephalamende. Lulama, sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini. Ndiyabulela Sakhiwo. Kusuke umbango omkhulu nomsindo kuleli ngemva kokumenyezelwa kwalesi sinqumo ngomsombuluko. Ingabe yini eholele ekutheni uNgqongqoshe uGodongwana aphinda sihoxise futhi lesi sinqumo? Amaqembu ezombusazwe ngokwenene Sakhiwo kudale isanxwe kubabukeli nabalandeli boMzantsi Afrika esisigqibo sithathwe ngomphathiswa bekhala besithi bekungafanelekanga ukuba kwenziwa njalo. Amalungu ephalamende athi oku kuza kukhuthaza urhwaphilizo ngaba kwaEskom xa kungazo ingxelo zabo zezincwadi malunga nenkcitho engafanelekanga zingadizwa. Ngoko ke bathi esisigqibo sithathwa ngomphathiswa asifanelekanga, ukanti yena umphathiswa uthi unobangela wokuba athathe isigqibo ebefuna ukuba kulungiswe imeko yezimali zikaEskom, kuba siyayazi ba uEskom kumaxesha amaninzi esize ephalamende ezokucela imali enikwa inkxaso-mali phecelezi i-bail out ngolwasemzini. So uMinister uEnoch Godongwana uthi ke yena ebesithatha esisigqibo elungiselela lonto kwaye uthi besingazukwenzeka emfihlweni koko bekuza kuzama indlela into bana imali zikaEskom ziphucuke akwazi ukuyokuboleka imali kubantu xa kufuneke enze ushishino. Sakhiwo. Lulama, ingaba amaqembu ezombusazwe wona athini ephalamende? Amgxeke kakhulu umphathiswa ngesisigqibo. Onke amalungu ephalamende aphuma kwiqela elilawulayo namaqela aphikisayo namhlanje ebethetha ngazwinye egxeka esisigqibo sithathwe ngumphathiswa othe kamva naye wathi emveni kokuba emamele izigxeko eziphuma nakubanye abantu abangengomalungu ephalamende, imibutho emele abasebenzi kwakunye nemibutho engenanto yakwenza norhulumente, uthe naye wabona into bana makasirhoxise kuba amalungu ephalamende xa ethetha athi akufanelekanga uba umphathiswa kokuqala usithathe isigqibo engakhange anxibelelane nabo. Bayakhala bathi ube consulte bani phambi kokuba athathe esisigqibo kuba uminister uaccountable ephalamende, zonke izinto azenzayo funeke exelele iphalamende. Akhalazile ke nangalombandela into bana umphathiswa usithatha njani isigqibo esinje engakhange abachazele. Bejonga ke indlela umkhombandlela ubheka phambili ba xa kukho into ezinjena fanele kwenziwe kanjani na, kodwa ke njengoba ndisitsho Sakhiwo egqibeleni umphathiswa uthe uyasirhoxisa isigqibo ngomso kumaphephandaba karhulumente, iGovernment Gazette uza kupapasha into bana usirhoxisile isigqibo. Sakhiwo. Loyo ke bekuyintatheli yeSABC uLulama Matya esibikela esephalamende.